Muss do was Gscheits drin sei, bittscheen. Ich kann Pfeile brauchen. Ah, Opal. Ja gut, den verschnetz ich nachher. Such ich mir noch das Eisenteil dort. Kannt ma schon noch brauchen. Ah, dann halt net, dann hol ich's halt nachher. Ah, scheiß drauf. Mach ich's doch lieber gleich. Ah, scheiß Fledermais. Schleicht eich, brauch ich net. Das habts jetzt davon. Schau mal nach, was da drin is in den Kisteln. Machen wir's auf die lustige Art und Weise. Bumm! Hoffentlich was Gscheits drin. Pfeile, Pfeile, ja, Röstäpfel. Kann ma allerweil brauchen. So, schau mal, was da hinten los is. Ah ja, die Fledermausfliegeln, die nemm ich mir auch noch mit. Ja, das Heilgras, das schnapp ich mir vorher aber auch noch. Kann ma schön Suppen draus machen. Jetzt legt sich das Klumper noch quer, hey. So ein Dreck da. Immer die Fieselarbeit. Müssen wir's halt so machen. Ah, jetzt is schon wieder quer. Fix. Herrgott, dreh dich halt. Ah, da müssen wir's so machen. Du kommst mir jetzt grad recht. Fix, aua! Das hast jetzt davon, du Depp. Komm noch her, Birscherl, dir zeig ich's. Das habts jetzt davon, Grischbein. Sollst halt auch mal wieder ein gscheites Bier trinken, hä? Kann man da brauchen? Das da, ja. Hä? Ah, zweimal Knochenarm brauchen wir auch nicht. Nehmen wir mal die Lanzen mit. Haben wir eine Reichweite. Bin einmal gespannt, ob ich's jetzt endlich mal ungestört fertig machen kann, mein schönes Brickerl. Eispfeile, ja, fertig. Ja, das wissen wir jetzt schon. Und hier? Ah, Feierpfeil. Ha, wie lustig. Kann's sei, dass sich da ein Grab verbirgt? Schauen wir mal. Jetzt geh weiter, geh auf da. Hei, Herrgott, was is jetzt los? Hei, Link, viel Wasser trinken. Jetzt halt. Echt jetzt? Na. Geh weiter, geh halt rein da. Langsam nervt's mich. Echt, hey. Jetzt halt aber. Geh weiter, hopp, und. Ah, jetzt. Der verarscht mich doch, oder? Ja, dann machen wir's halt von der anderen Seite aus. Schauen wir mal, is noch was umeinander? Nein. Nicht runtergefallen. Schwein gehabt. Aber jetzt halt, oder? Jetzt gehst da rein. Geh weiter. Ja, servus und pfiat di. Sind das Glühwürmerl? Da schnappen wir jetzt ein paar. Kann mir einen Weg erleichtern. Aha, hier heißen die also Schleichwürmerl. So ein Schmarre. Die schleichen ja nicht, die gliehen und fliegen. Also eigentlich müssten sie ja Glühfliegen heißen oder so ähnlich. A Lagerfeuer. Wer da wohl hinten is, hä? Ah, des schaut mer aa widder verdächtig aus. Des brenne mer glei mol nieder. Des Glump da. Jetzt geh weiter, brenn schun obi. Ah, a Stor un drunter gewiss a Grab. Ja, ja, servus. Außerdem redde mer bei uns in Hyrule Boarisch. Des heißt da Servus oder Pfiat di oder Habe die Ehre oder so. Nächste Schleichwürmerl, die schnappe mer uns glei. Hä? Ah, a Schleichling. Ja, so was kann mer alleweil brauche. Nummol a Würmerl. So, jetzt schau ich mol, was des für a alter Depp da drüben is, hä? Ah, der schlaft, da kenne mer laufe. Des is doch der von vorher, oder? Ja, grüß di nachher, Habe die Ehre. Ja, schlafe tust, des hab ich jetzt aa schun g'sehn. Ja, Jagen macht hungrig. Un hungrig bin ich aa alleweil. Kocht hab ich mer schun was. Magst mol probiere? Ja, nimm's halt aa nachher emol, weil sunscht steck ich's glei widder zurück. Ja, du Rami, du, dir wer ich nochmol was anbiete, wennst mei Kochkunst net magst. Aber koche kannt ich jetzt trotzdem. Kannt schun noch was brauche. Was nemme mer denn? Ja, des un irgendein Monsterzutat, mache mer Medizin, hä? Ah, des is jetzt blöd gelaufe. Scheiße. Was koche mer uns jetzt als nächstes, hä? Irgendwas zum Schleiche. Boah, des kannt hiehaue. Schaue mer mol. Du, du, du. Ja, bärig, sag ich. Vielleicht klappt jetzt die Medizin, hä? Geil, hat hiegehaut. Schaue mer mol, ob mer a Chili hiekriegen. Ich hab's mer ja fast denkt. Dann mache mer des glei nochmol. Dann lass di nimmer länger störe beim Schlafe. Pfiat di, Habe die Ehre. Bis des nächste Mol. Ah, a Orchi, da mach ich mer glei en Muckefuck draus. Oder vielleicht a Mäh zum Broche. Kannt ich mer a Brot mache. Aber ich moan, da brauch ich schun mehrer dazu als wie bloß oane. A Wildsau, geil, die schnapp ich mer glei. Vielleicht von da oben. Kannten aa noch oa sei. Un von da oben kannt ich en gut erwischen, den Eber. Aber von da drüben is vielleicht besser, da sin mer keine Asteln im Weg. Ich hör di. Ah, da bist ja schun. Brandpfeil? Na, nur normaler. Oder Eispfeil? Gefrieren mag ich's net, rösten mag ich's net. Na ja, glei a Grillz. Na, doch net, des kocht mer lieber. Ja. Ja, was war jetzt des? Den hab ich ja doch Vollgas getroffe. Scheiß Bogen, ich brauch en stärkeren Bogen. Aber wenigstens is der Pfeil net verloren gegange. Soll ich mal da nachschauen, ob's da oa gibt? Ah, na. Ah, na, nee, der is schmächtig. Und da? Und? Na, kane Oar, lassen mer's bleiben. Ja, da werd mer nix übrig bleiben, als da uffie zum Kraxeln. Okay, weiter, ihr Deppen, lasst mer mal Ruh. Ey, du Arsch! Des war jetzt net nett von dir, du Wichser, du Schierer! Dann fangen mer halt die Kraxlerei von vorn wieder an. So ein Arschloch, ey. Nächstes Mal schlag ich se alle nieder, die Deppen, die Schiechen da, diese Grischballen da. Nur Haut und Knochen, naja, net einmal e Haut haben se. So arm san se. Ganz schön mühsam, des Kraxeln. Des sag ich dir fei. Jetzt geht mer Kraft aa noch aus, bitte. Na, net. Autsch! Ah, des hat weh da. Ah, ich muss mer echt mal was überlegen für mei Kondition. Rauchen aufhören und Saufen aufhören kann schon mal aa net schaden. Probieren mer's nochmal. Vielleicht schaffen mer's jetzt. Besserer Weg vielleicht. Geh weiter. Des pack ich jetzt, da oben is e Kanten, da kann ich mich ausruhen. Und hopp und hopp und hopp. Zieh! Na, des war ja bei die Radlfahrer. Ja, ja, doch, jetzt schaff ich's. Ja, aber ganz knapp. Boah, bin ich auspowert. San da vielleicht e paar Grashupfer oder Heuschrecken umenanner? Na, vielleicht andere Käferln? Aa nix. Kann mer den hochheben? Na. Wo bin ich jetzt eigentlich? Ah, jetzt weiß ich's. Wo ich angefangen hab. Schauen mer mal, vielleicht gibt's ja noch e paar Schwammerln. Da san ja schon welche. Also, auf geht's auf den Berg. Ah, da is e Kanten, da is e Kanten. Gut, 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 gut. Da kann ich mich jetzt ausruhen. Ah, Massel gehabt. Nein, nein, nein. Ah, fix, luja, runnergefallen. Mein Link, wann lernst das denn, hä? Du sollst doch da net uffspringen. Normal kraxeln. Ah, da hinten is er ja, ich sieh ihn schon. Boah, schaut des kalt aus. Da wer ich mer noch was kochen müssen. Ein Königreich, ein Königreich für ein Pferd! Ja, brr, zapfig is. Jetzt geht ma schun widder Kraft aus. Zifixlu, ja. Ja, springe ma nochmal obi. Vielleicht von derer Seite. Mei Link, net so viel springe. Schaff ich's? Schaff ich's net? Schaue ma mal. Kantert? Na, schaffe ma net. Schieße ma erscht mal die Deppen ab. Wilhelm Tell is a Scheißdreck gege mi. Ja, ja, starb bist. Solle ma nochmal uffie? Ja, schun. Da, da, da. Ja, wenn die Kraxlerei mal schneller geht, Alter. Mei, oh mei. Wann bin ich mal oben? Ah! Langsam is ein End in Sicht. Na, net! Ja, was war dann des für a Blödsinn, ha? Also, kenne ma uns drauf einige, des habts jetzt grad net g'sehn. Lege ma en Mantel des Schweigens drüber, oder? Haha, du triffst mi net, du triffst mi net. Aber ich di dafür. Und gleich nochmal. Lege ma den do hinten aa nochmal um. Ah, bin zu kurz. Jetzt halt. Was? Net getroffe? Jetzt halt. Du bist jetzt aa gleich fällig. Noch einmal, dann hammer die. Und bumm. Ja, was machst denn du da, hä? Ah, mit deim blöden Schildl mache ma di jetzt so fertig. Daneben! Mist! Ah, reicht schun noch. Komm her, du Birscherl. Triffst mi net, bin schnell für di. Ich bin vielleicht net groß genug, dass du mir koi Watsch mehr geben kannst, aber ich bin schnell für di. Ja, hopp. Nochmal. Ah, scheiße, jetzt war ich zu langsam. Hopp. Du sollst an Link net hauen. Ja, ja, des kann ma alleweil brauche. Mei, en Hunger hab ich schun widder. Jetzt hole ma uns noch die Chilis und dann koche ma. Und dann dät ma spachteln. So, jetzt hole mer noch Robin Hood-Manier die Zugbrücken obi. Jetzt nemme mer noch die Schatztruh mit. Und boah, bin ich schon wieder ausgepowert. Gwant is des schon, des mit dem Markieren. Ja, dann baue mer uns halt wieder e Brückerl. Ja, Sachsen, die Zefix. Ja, was is denn des? Des schaut jetzt schon spanisch aus. Des markier mer glei. Mei, is des durch en Schneestapfer zaache Sach. Ich glaub, ich sollt mehr auf die Felsen laufe. Boah, geht des zach voro. Vielleicht geht's ja da oben besser, hä? Weniger Schnee. Ja, was is denn des? Kann ja was interessant sei. Schaue mer glei mal nach. Kann mer den schmelzen, hä? Da is gewiss e Krog dahinter. Aber mit was? Feuerpfeil vielleicht, hä? Tut sich da was? Schaue mer mal. Na, des is mir jetzt bleed. Jetzt hab ich ewig gwart. Jetzt latsch ich weiter. Ah, hoffentlich kimmt ja bald der Schrein. Scheiß Wallfahrten. Vielleicht sollt ich da uffiekraxeln. Kann schneller gehn. Dum, bum, bum, bum. Ja, gut, passt net ganz, is net ganz die Aufzugmelodie, aber ja. Ich glaub, glei hab ich's. Ich kann en Gipfel schon sehn. Ah ja, Tatsache. Da hammer en schon. Müssen wir bloß noch einifinden. Bin jetzt bloß gspannt, was auf uns zukommt. Schauen wir mal, dann sehen wir's schon. Aha, Säulen aus Eis. Ja, das heißt wahrscheinlich, dass mir gleich was eingfrieren können. Ja, wie ich's mir denkt hab. Frag mich grad, ob man das aufheben kann. Ja, Tatsache. Nerv mich net, blöder Wächter. Schauen wir mal schnell nach, ob wir was übersehen haben. Ah, net. Und da oben is a Schatztruh. Die schnapp ich mir gleich. Ah, a Lanzen. Ja. Ah, jetzt is mei Sattel voll. Was schmeiß ich weg? Ah. Das Zweigerl da. Weil so a Lanzen, die kann man alleweil brauchen. Was is denn das? Hab ich was übersehen? Aber erscht schau ich mal da auf. Ah, schon fast da. Schauen wir bloß noch, ob's da noch was gibt. Schau mal nochmal, was das da drüben eigentlich is, ha. Was is denn das? Mei Link, du bist ja so ein Depp, ha. Da waren wir ja, das is ja der Eingang gewesen. Jetzt haben wir das auch geschafft. Ja, ja, hast du irgendwelche Zweifel gehabt? Also nachher, Servus, pfiat di. Bis zum nächsten Mal.